No nii, tere õhtust. Panin mikrofoni kinni, vaatasin, et juba on kell 7 läbi. Et üritasin siin kõiki oma asju paika panna, sest täna tuleb selline tõsine nutiseadmete õhtu. Ja teemaks on jälle traditsiooniliselt koolielu töövahendite juhendid jaanuarikuus. Ja mina olen siis Ingrid Maadvere, et siin osad ütlesid, et see on neile täna esimest korda, nii et siis ma tutvustan ka, et vanad kalad juba teavad. Ja mõte on siis selles, et koolielu portaali igas kuus tuleb mingisuguseid põnevate vahendite juhendeid juurde ja korra kuu alguses me tutvustame neid, mis siis eelmiselt lisandusid. Ja hakkame kohe peale, et teemadeks on siis täna, ma vaatasin, et pilditöötlused, kolm rakendust on lausa nendega seotud. Siis räägime valge tahvli rakendusest, Lenso Create, ja võt siis ma loodan, et mul on siin matemaatika õpetajaid, sest et võt see ala on mul nüüd väga nõrk, 6. klassi taseme töö tegin küll neljale ära, aga ma kardan, et sellega asi piirdub. Nii et on ka üks selline rakendus nagu Desmos, millega saab siis igasuguseid graafikuid parapoole ja ma ei tea, mida kõike joonestada, nii et see siis ka veel kõige lõpuks. Nii, aga alustame pilditöötlusega. Ja tegelikult, kui te vaatate nüüd neid rakendusi siin selle lehe peal, siis ma olen kirjutanud siia taha nüüd operatsioonisüsteemi. See tähendab, et missugusele telefonile või seadmele mingi rakendus on. Ja põhjus on selles, et me oleme hakanud välja töötama selliseid innovaatilisi õppissenaariumeid, kus kasutatakse siis erinevaid rakendusi. Ja me peame nagu arvestama sellega, et võtta, et ühel õpilasel on Windows Phone, seal on iPhone ja siis tuleb keegi Androidiga kohale ja õpetajal peaks olema nagu vastus, et mida ta siis teha saab või missuguse selle rakendusega ta oma töö tehtud saab. Nii et tegelikult see maailm läheb selles mõttes haridustehnoloogide ja õpetajate jaoks veel keeruliseks, et nüüd peab kogu aeg kolmel rindel mõtlema. Ja täna on siis niimoodi, et tegelikult kui ma nüüd vaatan, siis iPhone praegu võidab, et kaks seda pilditöötlust asja on siis iPhone'ile, üks Androidile ja üks Windows Phone'ile. Aga kõigepealt küsimus, et kas kellelgi üldse, nii panin korra koolielu pildi ka veel ette, kus neid kõiki neid töövahendeid siis vaadata saab. Panen korra linki teile chati ka, et siin on nüüd siis näha kohe kõige uuemad. Nii. Tere kõigile veel, kes siin liituvad jooksvalt. Ja küsimus siis selline, et kellel teist siin on Windows Phone? Et kas selle meil on siin praegu 33 inimest, kes siin on. Ja ma tean, et Windows Phone kipub olema selline operatsioonisüsteem, siis mida on tegelikult õpilastel kõige vähem. Aga näete, siin on juba täiesti olemas inimesed, kellel on see. Ja mul on ka alati juhtunud, igas klassis on paar õpilast, kellel on Windows Phone. Jah, Taimi, ma tean, linkid on tõesti esitluses ka klikitavad, aga kuna neil mõni on öelnud teinekord, et tema neid seal kuidagi kätte ei saa või tahab tagant järgi vaadata, kui mina olen juba järgmise slaidi peale läinud, siis selle tõttu me oleme pannud neid siia chati ka. Aga jah, slaidi pealt saab ka. Ja ma ei tea, kui palju te selle Windows Phone'iga tegelikult siis tööd teete ja kui palju teil erinevaid rakendusi on, aga mina räägin nüüd siis oma teest, et noh, et miks ma täna tutvustan siin fotoeditori ja tegelikult see juhend, mis on tehtud, noh, tõesti väga lihtne. Põhjus oli siis selles, et ma otsisin ühte fototöötlusprogramm, mis võimaldaks ka lisada fotodele peale teksti. Et ma saaks siis pärast neid pilte siis kasutada, kas mingisuguse kollaasiprogrammiga ja nii asjad, et ma saaksin sinna peale kirjutada. Ja siis selle käigus kannisin neid rakendusi päris palju läbi ja siis leidsin selle fotoeditori. Ja ütleme, et tegemist on, noh, ütleme, kui ma panin siia pildi ka, sest kahjuks mul on küll siin üks Windows Phone olemas, aga selle ekraani ma ei oska kuidagi ka jagada. Et ma panin siia nagu üles ka mõned need väikesed pildid, ekraani pildid sellest appist ise siis. Et kes siin ütlesid, et kellel on Windows Phone, need võivad selle appi endale alla laadida, siis teil on terve õhtu, millega mängida. Ja võite ka chati panna, et missuguseid pilditöötlusrakendusi teie kasutate oma Windows Phone'iga.
Ma tean, et siin mõnda aega tagasi, mis puudutas siis Androidi ja iPhone'ide omanike, siis me olime suures vaimustuses Fotorist ja võt seal sai ka igasuguseid nalju teha ja igasuguseid tekste peale panna. Aga põhimõtteliselt on siis, et mul on siin üks pilt ja siis siin all on terve hulk erinevaid siis tööribasid, tööriistu, mida ma saan teha, sellised väikesed koonikesed, kropp ja nii edasi, et lõikan mingeid tükke välja ja panen kontrasti juurde ja no ütleme, kes vähegi on mingisuguse pilditöötlusvahendiga kokku puutunud, selle jaoks ei tohiks need asjad olla keerulised. Ega siin muud ei olegi, et ma valin midagi välja ja kui ma siis tahan, et see asi rakendub, siis ma klõpsan linnukese märgi peale ja kui tahan, et ei rakendu, siis klõpsan selle ristimärgi peale. Ja tegelikult noh, niimoodi on, et näiteks kui ma nüüd oleksin klõpsanud selle teksti osa peale, siis avaneb veel nagu selline lisamenü, et tegelikult ma saan valida välja ka näiteks teksti fondi ja mis värvi ta on ja kui ere ta on ja kui palju ta läbi paistab, nii et noh, et neid selliseid nurgataguseid võimalusi on ka veel hästi palju. No nii, kuidas siis Windows omanikud on? Nemad on kohe ära kadunud, nemad läksid seda appi nüüd katsetama, eks ole? Et ega siin te võite ka hiljem kirjutada, et kuidas teil läks ja kas teil õnnestus alla laadida, kas teil õnnestus see fotoeditor üles leida. Ja missuguseid rakendusid üldse kasutate oma Windows Phone'i puhul, sest Windows Phone'iga on alati nii, et seal peab alati, kui no nii, seal on ikka kuidagi neid vähem ja ei ole ikka päris seda, nii et noh, et samas ma tean, et Windows Phone'ide omanik, see on suhteliselt õnnelikud oma telefoni üle, et näeb välja nagu arvab. Väga hea, siis annate jooksvalt teada, kuidas teil siis läheb. Nii, aga lähme siit siis edasi ja nüüd me lähme edasi nüüd sellise keskkonna peal, võt ma ei tea nüüd ma ei tea, kas te peaksite lausa käega märku andma või, et kellel on Instagrami konto? Nii, vaikus eetris. Nii, Taimil on. Ahaa, nii on. Kellelgi ei ole, on, aga ei ole kasutanud. Nii, mina üritan siin nüüd kohe. Iga kui teie siin hääletate oma ekraani, aga jõuda oma iPadi. Sest et Instagram, et kunagi aastaid tagasi osalesin ühel Euroopa koolitusel. Just lastel on. Ja siis oli seal vaja Instagrami kontot. Ja tulemus oli, et noh, mina ei teadnud, et see jaoks niivõrd oluline keskkond on. Ja mõtlesin, et noh, mis ta siis ikka on, et üks väike selline keskkonnakene. Ja siis, kui õpilised avas, õpetaja, teil on Instagrami konto, ma oleks nagu tõusnud kohe mitu astet redelil üles. Et tegelikult siis Instagrami konto tõesti võimaldab nii, nagu ma siin olen kirjutanud, jagada fotosid ja no ütleme, siin on öeldud, et konto loomiseks peab olema vähemalt 13 aastane. Aga ega see ei loe, kasutavad ka palju nooremad. Ja kui ma seda Instagrami keskkonda kasutama hakkasin, ma pean küll ütlema, mina ei ole selline suur Instagrami kasutaja. Ma kasutan siis, kui mul on tunne, et noh, et sellega võiks midagi teha, aga igapäevaselt ma sama pilte ei jaga. Siis avastasin nagu sellise asja, et kui ma olen harjunud sellega, et kui ma võtan mingisuguse keskkonna ja lähen sinna veebilehele, noh, siis on ka Instagrami puhul... Huvitav, siit ma vaatan, on praegu link ära kadunud. No paneme lihtsalt otsingusse, ma pärast vaatan, mis ta seal on. Instagrami lehele, siis seal öeldakse mulle niimoodi, et selleks, et ma nagu midagi teha saaksin või üldse toimetama saaksin hakata, siis ma peaksin hoopis enda läbi alla laadima. Et ma saan küll oma pilte ja asju siit arvutist ka vaadata, aga ma ei saa siin nagu toimetada. Et see on nagu väga piiratud võimalus brauseris toimetada. Et see on ikkagi tegelikult... põhimõtteliselt selline puhtalt nutiseadme rakendus. Ja on seal siis olemas ka oma kogukond, nii nagu jutu oli, õpilased on kõik seal. Ja nüüd ma teen siis prooviks, vaatan, kuidas mul õnnestub iPadi teega jagada iPadi ekraani, sest ma tõmbasin siia need appid kõik peale, vaatame, kas siin natukene tavaliselt tõmbas siis aeglaselt, kui ma jagan ekraani ja näitan veel iPadi ekraani. Nii. Praegu vist ei tulnud.
proovin korra veel . Teie võite endale nii kaua Instagrami konto teha ja mõelda siis selle peale , et kuidas te homme lähete kooli ja ütlete , et teil on ka Instagrami konto . No nii , siis kui on vaja , siis asi töötada ei taha . Enne just proovisin , oli kõik väga ilus ja tore . ja nüüd ta seda teha ei taha . no ei ole hullu , küll me saame hakkama . ja Instagrami peate siis ka alla laadima . Instagram on tegelikult rakendus , mis on siis olemas nii iPhone'ile kui ka Androididele  ja rääkides nüüd noh , nendest erinevatest õpilugudest ja nendest , siis seal oli , oh nii , tuli , väga hea . et seal oli juttu sellest , et Instagram võiks olla näiteks , mis tööd siis kokku koguda . ja mul on siin praegu Instagramis juba nii sisse logitud . nii , aga ma lähen nüüd kohe siit välja , siit sellele nüüd siis esilehele , Home lehele , all on siin väikene majakene , siis siin on näha nüüd , et kes on siin mingeid pilte pannud , Julia ja siis olen mina siia ilus pildi pannud ja Julia on seda vaitas ja siis Julia ja oi , mul on kohe tegelikult nii palju vaikijaid , siis näete minu ilusat vaipasi ja nii edasi , nii et siin on nagu siis selline võrgustik , et noh , et ma näen nagu enda omasid ja tegelikult ma saan ka otsida , et siin on siis terve hulk selliseid pilte ja videoid üles pandud ja ma saan otsida , aga mis nüüd teeb selle Instagrami selliseks päris toredaks kohaks , siis on siin võimalik otsida hashtag'i abil . ja ma ei tea , kui palju teie kasutate hashtag'i , hashtag ehk siis need trellid ja nii , nüüd ma otsin natuke , panen uuesti , panen trellid ja hakkan trükkima näiteks sõna Edwinning . nii ja vot ma tean näiteks , et Edwinning Malta , et Malta treeningu mentorid kasutavad Instagrami ja nemad panevad niimoodi , et nad oma fotosid üles panevad , siis nad panevad alati fotole siis siin kommentaariks selle hashtag'i , trellidega selle sõna . ja mida see võimaldab teha , see võimaldab nagu väga edukalt kokku koguda erinevate kasutajate pilte  tähendab , et noh , et näiteks , et me lepime kokku koolis mingisuguse hashtag'i , kirjutan selle kas siis kuhugi e-kooli või kuhugi ja palun , et õpilased siis teevad mingisuguseid , nad võivad täiesti rahulikult , mul ei ole vaja , täpselt kontod meil on ja nii edasi , kui nad märgistavad oma pilte selle hashtag'iga , siis mina leian need edukalt üles . nii et noh , et selline super võimalus , et kuidas neid asju siis kokku koondada , et ma tean , et isegi meil koolis vahepeal ideed palli kuningana valida Instagrami abil , et hashtagide ja kõige muu sellisega . nii ja kui siis siin on selline südamemärk , siis siin on näha , ohoo , Taimi , sa jälgid mind , nii tore , Taimi hakkas mind jälgima ja siis ma näen siin kõik siis , et mida need minu jälgijad on teinud , mul on eriti Juliale meeldivad kõik minu pildid , see on tore ja siis on näha siis ka seda , et keda mina jälgin . et noh , et missuguseid õpilasi ja mida nad siis üles on pannud , et noh , paraku siin ongi enamasti õpilased , et nemad nagu tegutsevad selle poolega . nii et see on siis see sotsiaalne pool , nii ja nüüd tuleb see inimese peaga , see on siis näha , kus on need minu pildid ja minu pildid . aga tegelikult ma ütlen , et tegemist on siiski sellise kohaga , kus ma saan ka pilte jagada . nii et kui mina siis , no ma võtan praegu nüüd kui ma enne näitan teile see pildistamine , kui ma klõpsan selle keskmise nupu peale , siis mul avaneb kaamera . kui ma nüüd , ma lähen siia kohe veebiseminari keskkonnasse ja noh , nüüd ma teeksin seal kõigest , mis siin siis paistab . teeksin ühe pildi , paneks kohe üle , siin on chat ka näha . tegin pildi ja  nii , kohe ma tulen teie küsimusi ka lugema ja nüüd ma saan siis hakata seda pilti töötlema ja siin on eriti olulised sellised asjad nagu filtrid .
sinna all on kohe näha erinevad filtrid, mida ma saan siis peale panna, et, noh, et seda pilti tavaliselt niisama üles ei panda, vaid valitakse mingisugune lahe filter siia välja. Noh, ma siin praegu siin, ma eriti kõva nende filtrite alal siin ei ole, aga siis siin üleval. Üleval on siis ka hulk nupp, see, kus ma saan siis panna natuke seda valgust juurde, eks ole, ja siis jälle linnukene kinnitab, rist võtab maha ja siis see mutrivõtme moodi asja, siis tekib jälle alla terve hulk igasuguseid asju, mida ma saan siin teha, et ma olen hästi palju jälle igasuguseid nii, ja mis asju kõike. No. See mulle väga meeldis, siis sellest tegi natuke selle asja uutusemaks, et koos on nagu selline teravam ja siis ääred ututakse ära. No ma valin selle, nii. Ja siis kui ma olen nüüd oma pildist teinud sellise nagu mulle meeldib, siis ma klõpsan nugule next ja nüüd ma saan ta siis üles panna, nii. Ja võt siia ma saan siis, kus see caption on, siia ma saan siis panna, et mis ma siin paraselt toimub, ma kirjutan näiteks veebiseminari. Ma praegu hashtag enne, ei lepin kokku. Nii. Ja siis, kui mul siin oleks mõned inimesed, ma võiksin nad ära tagida ja panna teel kaarti peale ja siis panna teel kohe Facebooki või Twitterisse, et siit saab nagu kohe otse edasi need asju panna. Nii, mina jätan praegu siis Instagrami, panen siis share. Nii. Ja siis pilt läheb üles ja siis varsti võite seda likeima hakata ja kirjutama kommentaar. Nii et selline lahe keskkond on ja noorte jaoks midagi pärast ääretult inspireeriv. Oi, näete, mulle tuli juba siin üks, mis see siis nüüd on, ma olen tõtsin. Keegi tegis mu pikki nähtes. Nii tuli mingi kommentaar või tuli see taimi oli. Taimi tegi ka fot, no näete, ja tähendis minu ära, jah? The photo of you, väga hea, nii, aga ma tulen nüüd siit tagasi vahepeal siia Big Blue Buttonisse, minul on nüüd väga tore, mina möllasin Instagramiga, aga vaatan, mis küsimused teil siis tulid. Nii, Instagrami app ei ole tasuline ja üldiselt me ei teha koolielus niimoodi, et panna sinna ikkagi tasuta rakenduste ja veebikeskkondade ja programmide juhendeid. Et loomulikult, kui on tasulisi, siis neid ka, aga enamus asju on seal tasuta. Ja konto tegemise puhul on ka niimoodi, et siis kui ma selle appi endal alla laen, siis saab seda kontot teha, et siis enda midagi teha, et ma meelega praegu logisin ennast siin sisse siin iPadis sellesse kontosse, põhjus on selles, et siin iPadis trükkidest ja pärast paroli ka ära, nii et selle tõttu sisse loginud, aga see konto loomine on ääretult lihtne ja see on juhendis olemas ka. Minu konto on Ingrid Maadvere, mul on igal pool selline minu nimi, nii et selle järgi peaks nüüd täiesti üles leidma. Ja ma vaatan, et te muudku leiategi nüüd siin üles. Et siia tuleb mulle neid märke juurde. Tööd, ma mõtlen, et ainult fotod. Nii, sellest küsimusest. See vist läks mingi minu jutuga koos, võibolla Liina kommenteerib veel. Ja just nendest hashtagidest tõesti tahaks rohkem kuulda. Mina sattusin neist päris vaimustusse ja neid hashtage kasutatakse näiteks ka Twitteris ja on keskkondi. Nii et selle kohta võiks täiesti mingil hetkel teha kas eraldi veebiseminari või kirjutada kooliellu artikli või midagi sellist, sest tegemist on sellise tööriistaga, mida õpetajad just eriti palju ei kasuta. Nii, no keegi ütleb, et vabandust ilinistudest pole hullu midagi, meie juba möllame siin. Nii, aga nüüd on Instagrami kohta, kas on, no näete, Taimi kohe ütleb Facebookis ka hashtagid ja mina ei ole ka kunagi kasutanud. Taimi, kas sina oled kasutanud? Jah, fotosid saab üles panna, saab üles panna ka videoid siia keskkonda, aga no sellised, et ma nüüd panen mingisuguse
faili endale või mingisuguse sellise asja , siis ma peaks tegema temast nagu ekraanipildi või midagi sellist , et põhimõtteliselt on ikkagi Instagram just sellise fotode ja videote jagamise keskkond . nii et noh , et seal päris muid asju tavaliselt ei panda ja no tavaliselt ongi seal , noored panevad neid pilte , et noh , et mina ja see puu ja nii edasi ja mina ja see naeratus , nii et noh , et enamasti läheb see nagu selle poole peale . aga soovitan , eriti kui teil on vanemaid õpilasi ja nii edasi , kellel on see Instagrami konto niikuinii olemas , siis on tasuta ta kasutada , sest see 13 aastat vanuse piir , sellega muidugi tuleb arvestada , et ma mingil hetkel isegi otsisin keskkonda , mis oleks analoogne Instagramile , aga noorematele ja isegi leidsin ka , aga selle kohta juhendit praegu koolielus ei ole veel . nii , Taimi ütleb , et meil oli projekt 100 head päeva ja kas siis oli ka hashtagiga koguti need asjad kokku ? mis asi on hashtag eesti keeles , kas keegi guugeldab ? mis selle nimi on , kas tal on üldse eestikeelne nimetus olemas , et tag on ju mingisugune märksõna või midagi , mis sinna juurde pannakse , eks ole . aga mis ta on , vot sellele küsimusele ma ei ole valmis praegu vastama ja guugeldama ka praegu ei lähe , sest ma jagan oma ekraani , aga kes guugeldab , leiab vastuse , andke teada . nii . Hashtagist , ütlen korra veel , et hashtagi funktsioon on selline , et Taimi pakub , et see on sisumärgend , et kui ma tahaksin , et minu pildid ja ütleme mingisugust , kujutame ette , et koolis on mingisugune sündmus , näiteks on teil spordipäev ja seekord ei ole kokku lepitud mitte nii , et üks õpetaja pildistab ja pärast paneb need asjad kuhugi üles , vaid on kokku lepitud , et kui õpetaja või kõigil õpilastel , kellel on telefonid ja kes kasutavad näiteks Instagrami ja kui nad teevad sellest spordipäevast mingisuguseid fotosid , noh , ikkagi õpilaste enda loal näiteks oma klassist ja laevad need üles , siis lepitakse kokku ühine hashtag , ühine märksõna , millega siis iga kasutaja , kes pildi üles laeb , siis kommentaaris sinna juurde kirjutab , siis selle kommentaari kasti kirjutab selle hashtag  ja hiljem on võimalik teistel kasutajatel väga kergelt leida üles neid pilte , kui nad sisestavad otsingusõnasse selle hashtag . nii et noh , et see ongi see asi , et ta võimaldab mul nagu pilte mõnes mõttes nagu grupeerida , vaatamata kõikidest kasutajatest ja nii edasi , et ma võiksin tõesti , et noh , et kui ma sisestan lihtsalt otsingusõna spordipäev , siis nähtavasti ma leiaksin kõik pildid , kus vähegi on kirjutatud juurde spordipäev . aga kui ma ikkagi kasutan , no et me teeme näiteks mingid spordipäevad , kui mul on GAG 2014 , et enamasti need hashtagid ongi natukene keerulisemad , et nad ei ole selline , et noh , on vist küll ka hashtag koer ja kass ja midagi sellist , eks ole , aga enamasti , kui on mingi sündmuse põhjal tehakse , siis mõeldakse ikkagi natukene see keerulisem asi välja , aga see on nagu kokku lepitud kõigi jaoks . nii , sisumärgend leidsite , no väga hea  sisumärk , noh , väga hea , juba siin uued sõnad jälle ja ma usun , et võib-olla see hashtag eesti keeles veel ei ole päris pesa leidnud , nii et võib pakkuda võib-olla mingeid oma seda välja , kui jälle mõni konkurss . Nonii , aga Instagrami konto on loodud , äpp on alla laetud , möllamist kui palju , eks ole , ja homme saate siis õpilastele öelda . nii , aga vaatame nüüd edasi  järgmine keskkond on ka väga huvitav keskkond , see mulle väga meeldib ja ma otsisin midagi sellist , kui ma tahaksin panna Instagrami üles fotokollaaži , siis ma näitasin teile , et selles Instagramis endas ei olnud seda võimalust , ma sain teha küll foto , ma sain teda töödelda , aga kui ma tahaksin näiteks teha sellise asja , et noh , et ma annan õpilastele ülesande , et nad lähevad näiteks linna peale ja otsivad üles kõige ilusamad , no mis asjad , ilusamad näiteks need lingid , ustelingid , nii . ja nad peavad tegema sellest kollaaži ja siis nad laevad selle kollaaži Instagrami keskkonda , märgistavad mingi hashtagiga ära , aga ma tahaksin , et selle pildi peal oleks rohkem kui üks pilt , see tähendab , et kollaaž . ja selle tõttu on niimoodi , et on loodud terve hulk lisarakendusi ,
mis on ka nagu mõnes mõttes seotud Instagramiga, mis annavad nagu sellise lisaväärtuse sellele asjale. Nagu siin on näiteks nüüd Insta Collage Pro. Tegemist on nüüd paraku ainult siis Apple'i fännidele, kui palju meil siin iPhone'ide omanike on või iPad'ide omanike on. Või olen ma praegu siin, ma arvan, et ikka on, jah, on ikka, no siis saate katsetada. Et mulle see rakendus täitsa meeldis, et katsetasin siin mitme pildiga ja võimaldab ta siis seda, et kui ma olen selle foto niimoodi või selle kollaasi valmis teinud, siis ma saan ta ilusti sinna Instagramiga. Aga ma näitan selle asja ära ka, et kuidas see asi käib siis. Nii, minu pilt on praegu, aha, on alles, väga hea. Ja lähen nüüd siit välja ja võtan siis järgmise appi selle Insta Collage. Nii, lähme kodu peale, home. Ja võt näete, siin on kõigepealt, ma saan valida siis raami, et mis sugust ma tahan. Ja neid on siin tõsiselt, et kui palju neid pilte on ja mulle meeldis, siin on kohe mõnel on new pandud ja nii edasi. Et siin on näete südametega sõbrapäev on vastu tule. Ka üleval on ka küllalt sellised klassik. Et no, mulle meeldivad ikkagi, see on kuidagi natuke teistmoodi see selline kividega. Ja kui ma olen selle raami välja valinud, siis no näete, siin on nüüd küll üks häda, üleval reklaamid jooksevad, et seal tasuta äppid häda. Ja kui ma klõpsen nüüd selle või puudutan seda ühte kohta, kui ma tahan pildi panna, siis ma võin ka siis sellisel viisil, et võin kasutada seda kamera rolli, see tähendab, et ma võtan foto sealt. Nii, no võtame siis kohe selle, mis mul näiteks nüüd nii üks foto sai tehtud. Nii, aga nüüd ma võtsin big blue buttoni, et teeme siit. Teised take a photo sellega ka, et ma saan nagu täiesti siis teha fotot kaameraga. Nii, nüüd ma jälle näitan teile, kuidas see fototegine käib. Nii, klõps on peal ja nüüd take a photo. Nii, nüüd kuvatakse mul siis ette see, mida ma näen. Nüüd ma teen foto tegemisest. Siis kui ma tahan kasutada fotot, siis use photo, take, ma teen uuesti. Nii, ja no, nüüd on üks mul veel vaja. Teine siis ühest pari kakrast ka. Nii, mul on nüüd kaaned jäävad see natuke ette. Hopsti, use. Nii, kui see foto on mul siin olemas, siis tegelikult ma saan teda siin suuremaks ja väiksemaks teha ja natukene nagu liigutada ka, et mida ma siis parasjagu just tahan. Et ma saan need panna nii paika, nagu ma tahan selles oma kollaasis. Ja noh, siis ega siis muud ei olegi. Siis ma saan hakata siin siis alt liikuma, et siin all on jälle terve hulk igasuguseid nuppe. Ma saan siia panna mingisuguse raami, kui ma tahan veel juurde valida. Siin on nüüd igasuguseid selliseid tunevaid raame. Oi, nüüd tuli midagi sellist, mida ma võib-olla ei taha. Valentini päeva asjad on praegu aktuaalsed. Ma olen praegu tühja. Siin saab ka valida, näete, et on ka raami värv ja nii edasi ja kõik muu, nii et need asjad on olemas. Klõps on tavaliselt lihtsalt või puudutan kusagil pilti, saan sealt välja. Siis on siin olemas terve hulki efekte. Nii nagu Instagramis oli, siis siin on sama moodi, et saab panna küll siin seetet ja nii edasi, et kõik on nagu eelvaate pildina näha. Siis on siin ka teksti võimalus ja paneme jälle siis tekstiks veebiseminar. Nii. Ja siis kui ma olen, no las jääda ainult see, klõpsan üleval done ja nüüd näete, pandi mulle siia tekst ja ma saan seda nihutada. Ma saan valida selle teksti värvi, mis värvi ta on. Ma saan siin fonti teha suuremaks ja väiksemaks, et noh, see on kõik väga intuitiiv panna, nagu ma tahan seda asja, et lohistada sinna, kuhu tahan, pöörata, kuhu ma tahan, et on ta lihtsalt kahe sõrmega kinni ja pööran, nii et noh, kõik sellised võimalused. Siis on väiksed kleepekad, mis ma saan siia panna musisid ja kõike muud. Või emotikone näiteks, et kui mul on hea koos, siis jälle igasugust toredaid asju teinud. Teiega koos paneme ühe toredaid emotikoniga siia siia üles näiteks. Ja siis on see share, see jagamise koht. Ja siin ma saan nüüd kohe vaadata, kuhu ma selle foto panen. Ja tegelikult, kui nimi oli ju Insta Collage, siis esimene valik on siin, et ma saan salvestada ta oma fotode alla, seal on need asjad on. Ja teine valik on kohe Instagram ja siis tuleb ka näete kõik muud, Facebooki, Twitteri,
meilid ja klikrid ja nii edasi. No paneme Instagrami. Ma teen siis Instagrami ja nüüd ta pakub, et kas ma olen nõus, et ma avan selle Instagrami, olen nõus. Avatakse see, siin ma võiksin veel näite tuunida teda, eks ole, panna need erinevaid asju siia juurde. Nii, ja nüüd vaadake, mis tehti. Automaatselt pannakse mulle siia hashtag Instakollaaž. Ja põhjus siis selles, et kuna mina selle kollaaži just selle äpiga, siis tahetakse seda, et ma jätaksin nüüd selle siia juurde ja sellisel juhul on võimalik nendel arendajatel vaadata, kes nende seda rakendust kasutab. No ma jätan selle. Siis võib otsida selle järgi üles neid, et kes ja kuidas on kasutanud. Nii, ja siis jälle share. Nii, ja nüüd ma siin jälle üles, nii näete. Mul on täna kõiki viljad sõttu juba kaks pilti. Nii, ma jätkin üksi rääkida, tulen Bigblue Patreonisse tagasi, vaatan, kas teil on küsimus. Nii, jah, tõesti. Ütlen ka jah ette, et oi. Taimileidis pikk kollaaž Androidil olemas. Androidil on terve hulk erinevaid rakendusi, mis võimaldavad ka kollaaže teha. Ja muide, üks nendest oli see sama Fotor. Ma panen teile koolielust kohe selle lingi ka, mis oli just Androidile, kellele ma näitasin, Androidi omanikele, siis nendele meeldis see rakendus kõige rohkem, et ta oli päris hästi just Androidi jaoks välja arendatud ja oli seal ka siis võimalus teha kollaaže. Nii. No ärge muretsege, meil ongi täna selline kiire rännak, et need vahendid üle vaadata, sest mina ju tegelikult tutvustan teile, et mida uut on tulnud, aga kui teile mõni asi tundub huvitav, siis hiljem on koolielus kõik need juhendid olemas. Nii et mul on päris paljud öelnud, et veebis tulevadki nii, et nad tulevad aktiivselt katsetama. Ja osad ütlevad, et endale meeldibki tassi teed, istuvad, kuulavad, vaatavad, loevad, aga nad ei hakkagi midagi näppima ja põhjus on selles, et nad otsustavad, mida nad uurida tahavad ja siis pärast võtavad need asjad ette. Olge täiesti rahulik, et selle galopiga, mis meie siin praegu teeme, ei pea praegu kaasa sugugi jooksma, et vaadake ja mõelge. Nii, aga kollaažide võimalused siis tegelikult õppetöös, neid on ju meeletult, eks ole. Ma arvan, et igaüks teist saaks välja pakkuda, et kus neid asju kasutada saaks. Ja minule nagu meeldib see, et kollaaž võimaldab panna need asjad kuidagi süsteemsemalt kokku või ma saan nagu väga hästi anda mingisuguseid ülesandeid, vahet pole mitte. Inimese õpetuses ma ei tea pildistada erinevaid emotsioone edasi matemaatikas mingisuguseid kujundeid, et no et see üks pilt muud tohutult palju informatiivsemaks ja no see sõnum on nagu parem ja enne selle tegemist tuleb nagu asi läbi mõelda, et mida ma teen ja kuidas ma teen. Nii et no et neid asju võiks kasutada liiatigi, kui neid erinevaid rakendusi on meelet ja ka selliseid veebipõhiseid on, et ma tean, et meil näiteks käsitööõpetaja tegi sügisel oma õpilastega kollaaži suvest, et ta palus, et igaüks valiks välja sellist kolm kuni viis pilti, mis on tema jaoks nagu selles suves olulised. Ja siis oligi nii, et me olime küll arvutiklassis, osa kasutasid veebipõhiseid asju, aga me lubasime õpilastel kasutada ka oma nutivahendeid ja siis osa lõid oma suvekollaažid, need sellised meeleolukorras oma nutivahendites. Ja kõigile see väga meeldis ja pärast oli väga tore nagu rääkida selle põhjal, et siin on need asjad ja siin on need asjad. No nii, aga vaatab edasi, sest nüüd Androidi omanikud juba vaikselt niimoodi sügavad kukalt, et kauem siia Apple'i maailma jääb. Järgmisena siis nüüd jälle midagi nii iPhone'i kui ka Androidi omanikele, aga nüüd siin on see aga, et Windows Phone'iga siin ei ole jälle midagi teha. Et ma ei ole leidnud ühtegi head valge tahvli rakendus, mis töötaks Windows Phone'is, aga selle asja mõte on siis selles, et mulle antakse ette valge tahvel ja ma saan sellele kirjutada ja ma saan salvestada seda, mida ma seal teen. Ja selle juhendi on olnud siis Kristi Rahv
ja tema oma õpilastega kasutas samamoodi seda sama rakendust ja kuidas ta kasutas, sellest ma kohe räägin, aga kõigepealt näitan teile, kuidas see asi töötab. Et ma võtan nüüd uuesti lahti oma siis oma iPadi. Nii. Ja nimi on siis Lenso Create. Ja kui ma nüüd tahaksin siis hakata midagi tegema, ta teeb mu see lahti. Muide, siin on olemas ka oma konto, ma saan teha konto, ma saan need veebi üles laadida, ma saan jagada. Ja kui ma klõpsan New, siis mulle tuleb ette selline põhimõtteliselt valge. Et kuhu on väga mugav siis hakata kirjutama või joonistama, et all on mul juba näha siin pliiatsi märk. Siia ma võin siis ilusti hakata mingisuguseid asju joonistama. Nii, hopsti, väike, väike. Nii, kustukum, midagi läks valesti, kustutan kohe ära. Siis saan lisada siia teksti. Nii. Teksti saan nihutada sinna, kuhu ma tahan. Siis ma saan siia lisada ka otse siis oma, kas siis kameraga teen pilti, olengi kusagil väljas albumist mõne pildi. Nii, paneme jälle siia ühe selle, mis meil siin sai tehtud webiseminarist. Nii, ja saan teda tõsta, saan teda pöörata jälle sõrmedega, lihtsalt kahe sõrmega kinni ja siis panen ta sinna paika, kuhu ma tahan. Ja siis on siin võimalus ka panna erinevaid kuundeid. Paneme kuuga siis siia. Ja siis võt siin on nüüd näete olemas ka see PDF, et me oli juttu, et kuidas ma saaksin mingisuguseid dokumente jagada, siis siia ma saaksin lisada. Mina ei ole nüüd Dropboxist ja Google Driveist lisanud ja praegu ma ei saa teile ka näidata, sest et mul ei ole siin iPadis sinna sisse logitud. Aga sellega nüüd ei ole veel asi lõppenud. Tegelikult peaks see asi nüüd olema niimoodi, et kui ma olen endal selle alusjoonistuse ära teinud, siis ma klõpsan selle punase nupu peal siin ja hakkab toimuma salvestus. Ja nüüd ma saan siis siia joonistada või kirjutada mingisuguseid asju juurde ja teha selgus. Nii. Panin kinni. Ja nüüd mul on ka võimalus siia lehti juurde teha. Näete, üks leht, kaks leht. Ja nüüd kui ma klõpsan finish, siis ta küsib, et kas ma tahan siis salvestada selle oma salvestuse. Panen save. Panen sellele pealkirja. Katse. Nii. Ja see salvestatakse ära. Nii. Ja nüüd on ta mul siis olemas ja ma saan niimoodi väga edukalt teha nagu näiteks mingisuguseid õppematerjale või midagi sellist. Või näiteks Kristira, kes on teinud siis selle juhendi, siis tema tegi sellise asja, et tema näiteks lasi uurida kodus koerus. Siis õpilased tulid kooli. Ja iga üks siis oli uurinud, ütleme seal taksiuurijaid oli kolm tükki ja nii edasi ja siis nad tulid kokku, nad istusid maha, nad said iPadi, said ülesandeks luua õppematerjal sellest koeratõust. Ja siis nad vaidlesid oma vahel natukene, panid pilte, otsisid veel netist juurde, kirjutasid juurde, mis oli oluline ja siis rääkisid selle asjaga kõik sisse. Ilma, ma hakkan nüüd küsimusi järjest vaatama. iPad pilt ei ulatu. Ja võt, iPadi jagamisega ongi niimoodi, et kuidagi sellega see asi alati väga hästi välja ei tule. Aga kuidas te, kas teised näevad või teised ka tõesti ei näe või ainult paar tükki ei näe? Nii, ja Lensoost, et on uus versioon. No, ma saan kohe Kristi Rahnule öelda, et tema juhend on juba tänaseks vananenud ja ta peab uue tegema. See ongi paraku nende kõikide vahenditega see, et see on super hea, et nad nii kiiresti uuenevad, sellepärast see näitab, et vahendiga tegetakse. Aga muidugi see on jälle eeletult koormav juhendite tegijatele. Me oleme teinud nii, et kui põhimõtted on samad, siis see, kui on muutunud natukene kujundus või midagi alt, siis sellisel juhul me ei hakka juhendit ka muutuma. Nii, nüüd see neti ühenduse kohta, kuigi ta nüüd läheb veebi üles ka, siis ma võtan endal näiteks, ma isegi ei ole, mul on praegu tõesti iPad, on ka netistan korra selle ära ja vaatame, mis ta ütleb selle peale siis.
kas viskame kohe rõõmsalt välja sealt, sest et hästi paljud rakendused muide tõesti tahavad netiühendust ja just katsetasin erinevaid videorakendusi ja need samamoodi tahtsin netiühendust. Nii vaatame save. Tundub, et isegi vist õnnestub. Ja kus juures muide analoogseid, nii tuli praegu mul ära küll, analoogseid rakendusi, mis teevad sellist noh, valget tahvlite võimaldavad salve on veel ja ka tegelikult kooli on olemas, et ma kohe ütlen teile, mis on see teine super hea asi, see oli Dayboard HD oli selle asja nimi ja see oli selles mõttes, see oli nüüd ainult Apple'ile, aga tema võimaldas teha ka koostööd, see tähendab ühel õpilasel on üks iPad ja teisel on teine iPad ja siis nad saavad seal koos toimetada. Nüüd ma panen teile lingi ka koolielust kohe. Nii et Liina võib proovida, kas ta saab õppematerjali sellisel viisil teha. Ma tean, meil kui me tutvustasime neid asju, siis Martin Saar hakkas kohe tegema ja talle täitsa meeldis. Ja kuna saab need hiljem üles laadida, siis see on ju hea õpilastega jagada. Aga muidugi minu seisukoht on aina rohkem see, et me õpime siis, kui me teisi õpetame, õppematerjale teeme. Nii et ma arvan, et tuleviku mõttes õpilased võiksid neid õppematerjale ise teha, et siis oleks nendest palju rohkem kasu. No nii, Androidi omanikud, kuidas teil õnnestus, kas Lenso töötas või hakkas ka trikitama? Ma ei ole proovinud seda Lensood näiteks nutitelefonis. Seal jääb see pind muidugi väga palju väiksemaks, aga meie valisime selle Lensoora rakenduse just praegu selle tõttu välja, et ta on tõesti nii iOS-ile kui Androidile. Et see on ka alati hea, kui on mingisugused sellised para üks rakendus töötab mõlemas seadmes, see teeb õpetaja elu kohe kõvasti kergemaks. No õppimine tahab aega. No see, selleks me siin täna kohal oleme. Et ma ütlesin, et selle pärast stressata ei maksa. Ja just, telefonis oleks suurendusklaasi vaja, aga no siin peab olema jälle nutikas, et tegelikult noh, mõelge, et kui te näiteks panete siin foto ja lihtsalt äägite peale, te saate sellise mingisuguse väikse videolooni, et noh, et see, et me võtame koha automaatselt valge tahvel ja kujutame endale ette sellise suure valge tahvli klassiseinalt, aga tegelikult on ju võimalus ka siis noh, teha siis lahendades asi teisel viisil. Nii et noh, me peame olema lihtsalt leidlikud. Hea, et ta telefonis töötas. Ma ka just selles mõttes mure, et ma oma telefonis seda proovida ei jõudnud. Nii, aga jälle üks tore vahend. Ma kujutan ette, et hakkate kasutama või soovitate õpilastel kasutada ja jällegi rühmatööks oleks ka nagu super hea. Las nad koos teevad, las nad koos otsustavad, las nad koos salvestavad ja pärast saab kõik need asjad üle vaadata. Ja juhendi on siis Kristjana teinud. Just. No see juhtub, see ma arvan, et on juba võimalik telefoni pilt läheb telekasse, nii et no need asjad on juba juhtunud. No nii, aga võtsin teile, et kõige lõppu jätame ikkagi kõige raskema aine. Ma tean siin, et nüüd õpetajad ja õppealajuhatajad kindlasti hakkavad riidlema, et matemaatika on kõige viimaseks jäänud, aga viimane põnev vahend on Desmos. Ja seda tutvustati haridustehnoloogide talvekoolis ja Marika Anissimov tegi sellele ka kibe kiirelt juhendi. Ja tookord olime me seal talvekoolis, sellepärast siia me oleme leppinud sellega, et kõige parem vahend on GeoGebra. Ja muide minu matemaatikud ütlesid ikka, et kõige parem vahend on siiani GeoGebra, siis väga hea, kui tekib mingisuguseid alternatiive. Ja mõte selle, ütleme, mis meil oli probleemiks koolis, et GeoGebra töötas mõnda aega vist ainult tahvlites ja väiksemates telefonides ei töötanud. Ma ei tea, kas praeguseks on see olukord muutunud, kas praegu äkki juba töötab ka GeoGebra väiksemates telefonides. Siis Desmos, Marika ütles, et Desmos on töökindlam kui siis GeoGebra, et ei ole nii palju nagu kokku jooksnud. Ja meil, kui ma matemaatika õpetajatele kõigile selle juhendi saatsin ja mitu korda tuleb siin meelde, siis Aguajasoo
tuli kohe tund ja tema andis kirjutusülesande tahvli peale ja siis ütles õpilastele, et palun lahendada see ülesanne GeoGebras ja Ingrid, mis see keskkond oli? Vot ja Desmosis. Ja siis 12. klass hakkas lahendama, Agu seda ise ei olnud järele proovinud, aga noh, selles mõttes mul see Agu väga meeldib, et ta julgeb minna klassi ette öelda, et ma tõesti ei tea. Ja õpilased ei annud alla, et kuigi see asi nüüd väga hästi ei töötanud Desmoses, seal nad, ma ei tea, mida nad pidid seal siis arvutama. Nagu ma ütlesin, matemaatika ei ole minu kõige tugevam külg. Mingi seal siis hakkama üks poiss sai, sest ta lihtsalt enne ei annud alla. Ja siin on siis selle veebipõhine keskkond, kus on siis ka mõned näited tehtud, näete just sellised natukene siis inimsõbralikumad. Ja kui ma siis võtan selle launch kalkulaator, siis mul tulebki lahti see GeoGebra aken. No ja mis funksioone te siis mäletate? Y võrdub 2x-i, nii vaatame, mis siis meil tuleb. No näete, selline ilus sirge tuli meil. Või aga kui me paneme 2x-i ruudus, no, mis see oli pool või? Mõtlen vaikselt. Ja siis siin on ka igasugused funksioonid olemas. No tangentsid, sinused, koossinused. No ma arvan, et see on kõik nagu ühe matemaatika õpetaja unel. Või ei ole. Siin peaksid nüüd matemaatika õpetajad ise ütlema, et mida nemad sellisest kalkulaatorist arvavad. Ma tean, et eelkõige öeldakse, et asjad tuleb paberi peal ka ära joonistada, aga mingil hetkel, kui ma pean näiteks kontrollima asju, siis on sellest tehnoloogiast väga suur abi. No nii. Anastasia ütleb, et ta on lihtsam kui GeoGebra. Kas keegi kommenteerib veel? Meie laadisime juba koolis oma iPadidesse ka selle Desmosi ära ja ma olenki vaadanud, et tegelikult alati tuleks vaadata nagu paralleelselt, et oleks rakendusi rohkem kui üks, mis ühte asja teeb, sest et mingisugusel hetkel võib ikka juhtuda, et üks ei tööta ja siis on nagu meeletult hea, kui on võimalik appi võtta mõni teine rakendus. No nii, Desmos küsimusi ei tekitanud nii palju. Palju meil matemaatikuid siin huvitav üldse on? Mina, no ikka mina, mõned minad on. Nii, oli see Desmos teile tuttav keskkond? Nii kohaga, no see on väga tõsiselt juba matemaatik. Ei olnud, no nii, väga hea. Siis ma arvan, et me saime mõne matemaatika õpetaja ka õnnelikuks teha, sellepärast, et matemaatikud tavaliselt just ütlevad, et nendele on väga vähe asju, et ikka tutvustatakse selliseid pehmeid aineid ja kõike muud, aga et sellised kalkulaatorid on õpilastele suhteliselt tuntud ja koduseid ülesanded, et nad ammu juba lahendavad hoopis teistel viisidel, kui õpetaja seda näha ja teada tahaks, aga meie peame mõtlema, et kuidas see tehnoloogia saab tulla meile appi ja teha meie lihtsamaks ja mõnusamaks. No nii, aga on teil küsimusi? Muidugi GeoGebras rohkem võimalusi, vähemalt väitis ka, et GeoGebraga saab rohkem. Aga ma ütlen, et alati peab mõtlema, et milleks mul seda vaja on ja mõnikord on vaja jälle lihtsamat asja ja mõne jaoks on jälle GeoGebra jälle liiga keeruline ja nii edasi, nii et et noh, et alati on hea, kui on alternatiivseid vahendeid ja alternatiivseid asju, mida teha. Nii, aga mul on tunne, et me oleme täiesti edukalt jõudnud nende töövahenditega lõpule. Jaanuarile võib joone alla tõmmata. Ma tänan kõiki, kes nii hilja jaksasid kaasa mõelda ja tegutsa. Ja loodan siiralt, et mõnestki asjast, millest me siin täna rääkisime, on teil abi. Ja kindlasti kohtume siis uutel veebiseminaridel, et jälgige reklaami ja need, kelle jaoks oli esimene kord, ma loodan, et see ei olnud viimane kord. Et aitäh teile ja ilusat õhtu!